Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Bon dia! Ki un bendishon grandi di por kompañá bo atrobe den un otro devoshonal Pero tin un Dios den shelu. Awe nos ta na 18 di desèmber 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta E Plenitut di Tempu. Laga nos kuminsá ku orashon. Señor Dios, nos ta yama Bo danki, Tata, pa tur loke Bo ta hasi pa nos. Señor, nos ta pidi Bo pa Bo por habri nos wowonan pa nos por komprondé e profesianan ku nos a bin ta studiando e simannan aki. Señor, awe trobe Bo tin algu mas pa papia ku nos. Yuda nos, bendishoná nos, laga ku nos por risibí mas di e poder i e porshon di bo Spiritu Santu, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Galationan, kapítulo kuater, vèrsikulo kuater, Ma ora ku e plenitut di e tempu a yega, Dios a manda su Yu, nasí di un muhé, nasí bou di lei. Pablo ta rekonosé den e pasashi aki den su epístola na e Galationan ku e enkarnashon di e Yu di Dios a tuma lugá den e plenitut di tempu. E nifikashon evoká pa e término tempu den e ekspreshon aki ta permití nos apresiá e balor históriko i asta kronológiko di e profesia mesiániko. E promesa mesiániko den Beibel no ta un anunsio apstrakto inskribí den un dimenshon di tempu no determiná. Profesia bíbliko ta mustra na un futuro ku e ta pretendé di determiná, pero e ta hasié di tal manera ku e pueblo di promesa por a desaroyá un speransa permanente i presente. E apòstel ta usa e término chronos akinan, kual ta referí na tempu ku bo por midi, e tempu den kual tur dos evento di historia humano i esnan di historia di salbashon a sosodé. Hesus a bin na e tempu indiká pa e oloshi divino, na e momentu preareglá dor di omnisiensia divino. E nasementu di Hesus ta un evento históriko. E teksto ta bisa ku ora e plenitut di tempu, òf e momentu kulminante a yega, e Salbador a nanse. Tin hopi outor ku a apuntá e karakter providensial di e sirkunstansianan históriko den kua Hesus a paresé. E outora señora Elena G. White su testimonio ta bisa ku Providensia a dirigí e movementunan di nashonnan i e koriente di impulso i influensia humano te ora ku e mundu tabata echo pa e benida di e Libertador. E nashonnan tabata uní bou di un gobièrnu, un idioma tabata wòrdu papiá tur kaminda i tabata rekonosibel tur kaminda komo e idioma di literatura. For di tur pais e hudiunan tabata plamá i a reuní na Jerusalèm pa e fiestanan anual. Segun ku nan tabata bolbe na nan lugánan di estadia temporal, nan por a plama atraves di henter tera e notisia di e Mesías su binida. Na e momentu ei e sistema di paganismo tabata pèrdiendo nan gara riba e pueblo. E hendenan tabata kansá di komedia i fábula. Nan tabata anhelá un religion ku por a satisfasé e kurason. Miéntras ta parse ku e lus di bèrdat a bai for di entre hende, tabata tin almanan ku tabata buskando lus i kendenan tabata yen di konfushon i tristesa. Nan tabata tin set pa e konosementu di e Dios bibu, pa algun siguransa di un bida mas ayá di graf. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, e mundu tabata kla pa risibí e Salbador. Loke ta sigur ta ku Hesus pronto lo bolbe na e planeta aki den gloria i den mahestat. No lubidá esaki nunka, e lo bolbe ora ku e plenitut di tempu yega. Laga nos resa. Nos Tata di amor, nos a mira bon kla awe meinta ora e kumplimentu di tempu a yega, Kristu Hesus a nanse, nos Salbador a bin, i di e mesun manera bo a mustra nos ku ora e tempu kumpli, Kristu Hesus lo bini pa di dos bia. Laga ku nos por ta kla i prepará pa e binida di Hesus, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Ami ta yama Dios danki awe meinta pa e bunita devoshonal. Dios tin un kalender, esaki no ta bunita? Dios tin su tempu. Ora ku e plenitut di tempu yega, Kristu Hesus lo bini pa buska nos. Un dia bendishoná pa bo i un dushi wikènt. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.